no kiag, tsheb ntog. Qhov no kiag, ub, thauj tsheb los. Maj mam, maj mam, maj mam. Maj mam me lawv twb. Nkag hauv no os. Tau ntag. Nkag hauv no, xa hauv no. Nkag plog puag hauv no os. Ub, xa lub hauv paus ntoo no. Xa hauv paus ntoo no, lub hauv paus ntoo loj loj no. Xyov zoo cas li qhov no. Ntawm zog no na. Tsheb nyob sab pem ub tuaj. Ub, xa lub log no. Xa zoo no tas ub tsheb no. Xa sab no toog tas li yog. Tawg tag sab no. Sab no ces ntsoog tas li. Ntsoog tas li sab no. Tsis muaj pab, pab. Sab pem no zoo zoo no. Tag zog no, sab no. Nyob ntawm zos no xwb. Pluav tag. Pluav tag sab no. Alo. An tas lais. Sab pem no tsuas cas sab nrad ces ntsoog tas. Nyob ntawm zos Noom Xoos no na. Los pem no los, nws los sab pem no los. Los sab pem no los nkag ntawm no. Tsoo cov no, cov ncej no ces pob tag. Tsoo no qhov no. Tus no, tus tswv tsheb yog tus no kiag as, tej yog tus no. Nyob kev deb tuaj, tus ntshai kawg. Li no peb mam ntsib nej dua na, nyob ntawm peb zos ntawm no, zos Noom Xoos no. Mam ntsib nej dua, ua tsaug ntau.